Dison apala naeng masuk ma hami na dua hasuhuton, Raja Simbolon dohot Raja ni Amangboru nami Sagala Raja. Asa baen hamu ma musik na hombar tu sian. Tu harbanganan horong ni hulahulanta dohot tulangna. Hujou hami hulahula Raja Manurung, tulang Raja Sagala, bona tulang Raja Sagala, tulang rorobot Raja Sitorus. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Simanjuntak, Raja Sagala, Raja Sagala, Raja Sagala. Hulahula anak manjae, Raja Sianipar. Boha raja nami, tulang na burju, nunga mangarade hamu? Raja, bona tulang Sagala Raja, tulang rorobot Raja Sitorus. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Simanjuntak, Sagala. Ala na mamereng di partingkian do hita, las ma rohamu raja nami. denggan di taon parasian on. Ro do hami pamoruonmuna marga Sagala Raja, i ma na mamboan sipanganon di ari na uli, di ari na denggan di taon parasian on. Ro do hami pamoruonmuna marga Sagala Raja, i ma na mamboan sipanganon na marsaudara. Rajanami, i ma na rap hita manguduhon anak dohot boru ni sude i tu jolo ni Amanta Debata, mangalap pasupasu parhasaripeon marhite naposona. Naeng pe tutu rajanami, tangkas ma i anaknami naung gabe hela ni raja i, boru ni raja i, naeng naung gabe parumaennami. Molo songon i pe rajanami, na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu raja ni amangborunami Sagala Raja. Dison ro do hami Raja Simbolon, pasahathon dengke simundur-undur, asa rap udur ma hamu hu dolok, hu duku, hu toruan, mangudurhon na uli, mangudurhon na denggan. Jala dengke sitio-tio, asa tio ma panggabean, tio ma parhorasan di hamu raja ni amangborunami. Nangkok ma hamu tu dolok dapotan mual na tio, tuat ma hamu tu toruan panjampalan na lomak. Jala dengke sahat, sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan dijumpa Amanta Debata. Raja ni amangboru, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami tu adopanmu, i do situatua tintin na tinopa, ma inna golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on na boi tarpasahat hami tu adopanmu, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Mauliate ma amangboru. Nunga, marsijalangan ma hita. Marsijalangan ma hita. Adong lima meja mangan. Di jolo ni hasuhuton paranak, di jolo ni hasuhuton parboru, di jolo ni hulahula ni paranak, di jolo ni hulahula parboru. Adong muse di pudian. Molo nasional dipatupa ma di ginjang manang di lantai dua. Tarsongon i ma raja bolon, taringot tu parsipanganonta. Dua. Terima kasih. Jadi na rohangku nian asa tapahohom laos martangiang ma hita. Debata Jahowa na marhabangso di banua ginjang, gok puji-pujian dohot mauliate dipasahat hami tu Ho ale Tuhan, siala asi dohot holong ni roham, ai di panggalelon hami di apala tingki on. Boi hami marpungu ale Tuhan marsada ni roha. I ma na marsangkap boru na di huriami dohot anak di huriami marsaripeon sian jolo. Mauliate ma dipasahat hami Tuhan. Di tingki on pe naeng udutan nami ma angka ulaon nami, i ma adat na niajarhon ni ompu nami sijolojolo tubu tu hami, na so maralo tu hami. Ala ni i ale Tuhan, mangido jala mangelek hami tu jolom na badia i, asa jongjongi ma panggomoan nami. Ale Tuhan, mangido hami jala mangelek tu jolom na badia i, asa pasupasu ma sipanganon on ale Tuhan, na gabe tausimu sipargogo di hami, na laho mangulahon ulaon nami na hombar tu Dison pe ampara sidoli i. Didok natuatua, andor hamu bapaina togu-togu. Nang ma ho ampara sidoli i dohot ho. Sahat ma na marnini, sahat ma na marnono. Jadi dison adong ro do hami sian punguanta Sagala Raja boru dohot Sagala. Nian anggo bilangan hata bodas. Alai kewajiban ni punguan. Las roha, las roha. Jadi bagasan tingki on, ampara sidoli dohot ni ama. Las ma rohamuna di haroro nami, aha. Songon i boru dohot ibebere. Na adong bantu dohot nian. Kepada pengantin anak kami, segala, sekarang ya. Begitu nanti kalau nanti kami ini datang dari bapak semua dan ibu dan kakak-kakakmu ya, segala ini. Jadi bersenang hatilah anakku dan keluarga. Kami mendoakan kalian semogalah keluarga yang bahagia dan semoga jadi panutan di marga Sagala dan begitu di marga Sihombing, terlebih di marga. Jadi mudah-mudahan hari inilah panjang umur kamu dan anakku ya. Tu boru, hatop ma ho boru, tu parumaen nami, hatop ma ho inang, asa adong ma buat tahu dan berdoa di marga Sagala dohot di marga Sihombing. Songon i ma jo hata na diampean. Jadi di hamu hasuhuton nami dongan sahuta, Simbolon. Karena tampak do hami di son dongan sahuta. Na dohot do hami marlas ni roha, i ma di na marhasohotan borunta. Ndang godang dohonon nami pola tangiang nami, sai pasipas ma ho tong ganjangmu, Pak RT. Jadi juga pengantin ya. Dan saya tahu katanya manis salak gading. Dan saya tahu salak sidung. Permintaan kita seluruhnya nanti kelak kalian bermakan. Laki-laki lah pertama, perempuan kemudian. Begitulah. Kalau kami nanti pakai bahasa Papua, nanti. Jadi, kami di sini, son dongan sahuta. Sandai do rohangku. Na dohot do hami marlas ni roha. Pinta do hami sian dongan sahuta sian sisada. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di saluhutna. Sopa tulangta, sopa tulangta. Sabola kiri ma ina, ama sabola kanan. Jadi, ke anak dan parumaen kami, inilah waktunya untuk anak-anak kami, terlebih parumaen kami, untuk mengambil sebagian dari tumpek ini. Tumpek ini adalah simbol ucapan selamat, ucapan doa restu dari seluruh keluarga yang telah mengasihi kita. Kami persilahkan parumaen kami untuk mengambil sebagian dari tumpek ini dengan sebanyak-banyaknya untuk keperluan rumah tangga anak dan parumaen kami yang baru. Tapi dengan catatan, tiga jari ya, tiga jari, tolu jari, asa tubu ngolu-ngolu. Nah, setelah Setelah parumaen kami mengambil sebagian dari tumpak itu, silahkan dimasukkan ke saku anak kami, ya. Gimana parumaen, udah paham? Oke, kita hitung mulai satu sampai tiga. Satu, dua, tiga. Silahkan parumaen. Oke, tepuk tangan untuk parumaen kami. Parumaen kami boru Simbolon. Jadi songon i ma di hamu angginami, inongnami. On ma tumpak pangurupion sian saluhut keluarga na mangkaholongi hita. Asa gabe tumpak na uli ma on, tumpak na denggan, tumpahan ni Amanta Debata, las ma rohamuna manjalo sian.